Mentre la signora tocca di riempo te a fa un panettone e un secco. Ja, ma lei è brava. Ma che per forza a me che è brava? Sì. Mannaggia la Oh, buonasera, andiamo, venite, È venite. permessa! Ma sì, buonasera. Tenni! Mary Cristiano! Ma perché tanto disturbo? Eh, no, io così so fare. Andiamo, perché vi siete scomodati? Ma scusa. Chi cazzo è stata la stamattina? Ma sto sto andando tutto. Scusate, possiamo? Prego, accomodate. Assettiamoci, assettiamoci. Allora, signora Carolina, ditemi un po' cosa ne pensate di questo fidanzamento? Signore, sinceramente io vostra figlia la tenevo in buon canna. La tenevo perché la vedo un po' come una zuccolella. Poi con il passare del tempo è sempre una zoccola, però come si dice sempre, quando ti vanno scendono un po'. Ah, certamente, si sa, così è. Eh sì sì, ditemi un po', voi cosa ne pensate di mio figlio? Eh? Io sinceramente all'inizio ero un po' riluttante. Ma dai, No, nel senso che all'inizio ero un po' scettica perché vostro figlio era un po' troppo... Ma adesso devo dire la verità, va molto molto meglio. Eh sì sì, no, mo si è fatto giubbellino, figlio mio, giubbellino. Signora Carolina, le faccio un po' di caffè? Che gentilità, guarda là, che gentilità. Certamente, signore, ce lo prendiamo volentieri un po' di caffè. Ok, allora permettete. Sì, ma chi le parla così bella sistemata, signora Tocca? Ma che cazzo ha pigliato che? Agno, che è tutto l'inizio. La ti scordate all'inizio con Mary, era una signorina, poi è normale, pigliamo un Frenzy e sta diventando... Eh no, allora ci già parla pure un po' italiano, no, no. Ehi, ma tu non sai parlare italiano. Non faccio parlare italiano. Sì, ma mi sento di parlare italiano, ci fatti scolata. Siamo terzo piano, ci due, la coppa, la coppa, sputando a capo la gente, parla malamente. No. Eccoci qua, una bella tazza di caffè. Oh, grazie signor, grazie, il caffè Napoli è sempre più buono, è sempre rit. Il padre dopo lei, signor, cacciatemi su caffè. Perché signore, è troppo amaro. Oh, signor, chi l'è lei? Ya spacci me tutti i caffè! Ma veramente mi dispiace, non mi è mai capitata una cosa simile, veramente, signor, mi dovete credere, sono mortificata. Però che cazzo va facile a farrà? Un cazzo affarrato vicino a me! Non si rimane schiattato! Eh no, Agno, stavolta sbagliato voi, non toccate a mamma! Non è ma che si capita a mamma! Ma allora aveva ragione Maddalena, tu vero sei una grande anzavata! Zavata a me, ma si andano all'Italia, parla l'Italia, sta scorza e banani! Ma, ma che figura in merda fai fare? Stanno in casa nostra e ti fai trattare così! Senti, tu volevi trattare buono, ma con te non è possibile, allora sa che c'è di nuovo? Poi c'è sta parte fuori. Uè signora bella, ma così è scostumato, con questa capa gialla parlo limone in insalata. Sta tutta scoppiata, chi ti piace ma arrabbiata, sta parlando a mamma, tu sei successo e figliata. Fiete in sogno, fiete olive, fatto sciampa, tieni ussiva, si da voto sotto in coppa e c'ho sangue chi ti viva. Babbo Natale lo tempo, facci ruzzo fuori regalo, se tu vieni l'anno prossimo mi serve ma a Befana. A Befana? Tu sei buffato e palla, peggio l'albero di Natale. Mi sono educato, faccio fatto pure cesti, vieni qua.